Ikot, Pops. Yung sin, Pops. Ito, Pops, oh. Kaya to eh. Puta, na-restrain ako. Yan. Papelan to eh. Na-restrain ako eh. Change na ito, Apoy. Ba? Cross-class ba? Cross-class, no? Oo, nagpalit. Eto tayo. Ito, Apoy, oh. Mm. Sige, sige. Game. Ito. Strain ka pa sa akin, ah. Libori. Bori, Pops. Net ko yan, net ko yan.